Fia lava e whaatalo whaatu sa moa i lau mai mua whaafonga le netu la le afiafi, ma lo le ngalue, ma lo fo ile ona sa i tute ma whi awe peo na whia ngai ai. E alo mai o sa poponga fo le nei, o le tātou sa moa tau longlongo mo le nei afiafi. E tu moa te a tātou tala, o lo whaawa wina pea ngaluenga whaatino, ale e kalesia whaapotapotonga kerisiano i Samoa, e nisi wa onga le e kalesia, e peo na iai le toe fausia ina o se maota fou, mo le pulea onga le kolisi mo lungonu au sala, se atuanga le nei o le ripoti. O lo whawau pea ngaluenga whaalea le e kalesia whaapotapotonga kerisiano Samoa i tutonua onga le e kalesia, a wale manu lau tita walunga lea, o lo whama mawhaina ia malu puipuia ma saunga le mūtu langa tau awa onga le whanau, a wao i o lo ta oto aile a ano moni o manuia mo atai au. O niso tala tuni loa mai ngaluenga wha wau le e kalesia le taiminei, o lo moli mawina i le fausia ino le maota fo le pulea onga le kolisi mawalunga le e kalesia inu au sala, sa awaila usa mo tau longolongo le malama na leila, e moli mawina le apolo keti e peona fesoa soani malosia i le e kalesia. O se maota fo mo le susunga le li pula le kolisi, susunga le whaifi au ia fuatimu posese, sa unua le susunga le li pule lua le kolisi po le susunga fo le whaifi au ia tu ufale to ese, e whai masuyo le susunga le li pule, e au ili le whaamatala ino le angaluenga. Fuafuanga mai le kalesia, ala mai ni sunga te telefono ma lau a fo. E me se fo ni lau mal manu o komiti a onga. Ona o le fia whaafo ina o maute ala lai le pule a onga. O le maute fo na lai tu mai ngā uta. O le nā leo whaase e ile. Le sunga ile. Eli pule manona ai. Ai whaavanga vangale. Mo le fausia ina o le maute fo o le pule a onga le kolisi. O le fausia ina o le maota mo le li pule, sa whaawala mai se talo sanga sa tu ina atu le e kalesia, ona wawa aia tūlanga le saunga le mua niso whale sa whao ngai niso le ai ngā whaia unga, o lo ono nofo mau le lau mua. Ai le ngata ilea, e tele niso vaenga sa whao i mai ilea talo sanga, e peona iai le fausia ina o le hola le kolisi le ua mai a fausia ina. Whanta se ma niso nofuanga o lo omo omi ai lava le fesoa suani ma le fia whaaleia mo le kolisi, o niso vaenga fia whaaleia, e au fia ai, ma le manatu e tue fia fausia le whane Samoa le koliso enu au sala, ma ua mai atala noa ina i fo i lea mata upu, ma le mamalu lau telo mātua, ma le ai ngā whaia onga. Si ngā luenga tele lea o le mautele ne. O le hall nei al kolisi o le hall folk, whane atua na. E ama le tonu masina tanwai, tanu ona mai. Fausia le ho. Ro ye foi le famo mo o le kolisi mo le fafo ina o le falsamo. Fofuanga sunga le li pulpetai. O le ainga faya o ia mamatua o le sosi PTA. Mai o famo mo fai mo te sanga. Peata fianga i mo tupe mau al kolisi. O tūlanga tawa o onga lava ia ma le whaanga solonga polo kalame le kolisi, o loo solonga le leima manuia, e peona whailoa le susunga le soipule, mana ia ta ua i fo i se tasi o fia fianga tele o whanaua onga, o le tū tau tālonga. Manuia, mea lo whao le tua ngā solonga o polo kalame whai. Ei lava lu tau. Ia o le winga leo le ngā ruenga me si o alu ma whanau. O lo au tau ina i le koris. Ta a mai atu le ta musanga la kapi. E ang silfia. Le fwe lai whaau au ta longa leo le kirikiti. No leitai. O le a whai o alo ma whanau o lo au ina le lau muonu au sala, pe ama le se lau walu se fulu le taiminei, ai ta ua le sunga le sui pula le kolisi, sa usia lava le lua se lau, pe sili atu foi, o le au whai o le ainga whaia onga e lua se fulu ma le wha. Le amatanga lava na usia le lua se lau. Ia o le taiminei o se mea se lau walu se fulu. Ia, na whai utamiti, lua se fulu wha, ia
ali ma tama tai whaiao o lo ngā nui nei. Pale oina fo ile anga whawhitai, ili pa ia o te telo le e kalesia, o no talo sanga mōlia ma le tapua i ngā lo wa ai lava, tūlanga manuwi o lea o ngā e meso whesua sua ni umo whaiona a apa iai, mo le fia whaale le si o si o mga o lo o a wina ai whanau ili teiminei. Taputailungu e wakitiona, Samoa talungu. O lata ina mai anei nisi o ngā luenga, toe whaale leia, ili no fuanga le kolisi papauta, e peo na una ia le e kalesia e whakasa, ina ia mautinoa le saunga le mua pitanga ma whalea o ngā moalo ma whanau ta maitai o lo au awina i le kolisi, peitai o lo iai fo i nisi o mana o ngā laumua o lo o mo o mia. Sa tuanga le reporti mai a Alisa la wano wha mauni. O le kolisi le nei o ta maitai papauta ua toi paula vale o se a o ngā no futu mau i Samoa nei. Mana whaawai mai le tausanga e a whewalu se la wiva se funma le lua, e misi o nare mai loni tona. Ma o le taimi nei o lo ua pūlea ma wa aia le kalesia whaaputuputonga kerisiano i Samoa. O le tai au nei nā si aia Paul Kalame le Samoa taulongolongo le laumua, i nisi o nā tina e mafuafuanga whai le taimi nei, e me se fo i o le anga e iluma. Wa iei nisi o ngā luenga wa mai au na whaale le ia e au fia i le whaale ngā se se ai tau mafa, whaatasi ai ma le whale tusi. Na sau no le whale tu o lo o wa aia le kolisi po le tamaita i pule ma lua tai se la tu. O se tasi leo mana o ngā le kolisi le taimi nei, o lo o matua mo o mia ni se o tusi whaitau, e whaunga ai nei taimi oa o ngā le whanau, o nau le tele o tusi whaitau ma tusi a o ngā ua tuai, ma ua le o toe ma whai o na whaunga ai nei le taimi nei. Ua toe fo i lao se anga o na mai a fo i leo a pitanga mōta ma itai, o lo o whausia, ma o le wa ai ma maolawa ia le e kalesia, ia sanga malu pui puia ma saunga le muno fuanga, e whaamautu ia i alo ma whanau ta ma ita ia le atu nuu, o lo oa o tawina ma whaamautu i le kolisi papauta. O le kolisi papauta le o whaapitu au ngā whalana wa aina o whanau le e kalesia whaaputuputonga kerisiano i Samoa. Ai o lo o tatala le avanua i so o se tama itai, o lo o fia o tawina i le kolisi, mai na o le salau tala le pilia onga, i le kuata whaalea oa onga. E silia ma le to o fitu se fuluta ma itai o lo o tawina i le taiminei, to o lua se fulu whaia onga, ma le to o lima le au whenga luenga langolango, o lo o ngā lulua i le kolisi o tama itai papauta i le taiminei. O nei atina e uma o lo o whaanga i oima whaatupeina i le kalisia o ao, ma o le una i lawa ia i le leile i tūtau wa awa onga, whaapea fo inua fuanga ma pitanga moalo ma whanau o le atu nuu. Alisa la wano whaamauni, Samoa talongolongo. O lea ua mai au na whaasafu atu me alo whatupe, o se taui mai le maloe amana ia ina ai le sao i lato uma, sa whaamanu ia ina tau mawhainga, i te alonga le tau pulenga, lea sa tani malo ai Samoa i le tau sanga nei. Alisa la wano whaamauni, mo sao te lenga o le reporti. O le sauninga le nei watu whaatsia le malo Samoa ina ia tu whatufa mwhaaso atu nei me alo whatupe, mo alo ma whanau o le atu no usa whai ma ave fua, i le taamilusanga si u a mea mamafa le malo tau pulenga, lea sa tani malo ai Samoa i le tau sanga nei, a mai se fo i nisi o ta alonga na tau wahai le atu nuu. E pe ona whaamanu i ina i nisi o alo ma tama whanau, i pine aulo, pine siliva, ma pine apamemea. Ua whaisi umitalo na mai e nei taamilusanga pe ta i o lea whaatoa maua se lau lau, e whaaso ai whaamnianga tau tupe mai le malo, e amana i aile sao, o whanau sa mawani pine, ma sisi ane ai le tangawai o Samoa i lea fo i tauwanga. O le tauwanga na awai mai ai le telo atu nuu mai whafo ma sa mataina fo i tau mwhainga le au sisi i wa mea mamafa le atu nuu, e pe ona tūmati e ai le ingoa o Samoa i lea fo i tauwanga, ona le telo pine sa whamanu i nai le au ta alo Samoa. Nganga leo le kula ia pungeia fifi, he mga koe mamori le nganga whaafikai, ia ko whaamamao ma le ukanga loloko, he kāpeneta. Nga tua leo wata dia se tāro sanga fo i vai vai, ia o lewa na tutu i atu le tātou Cessnock. Leo pe maota le whaaloalo mawalunga, se o tātou malo se lau iwa suwafe tāla, se toi mai se tātou patipati. Ma au lea le tātou malo e alo ia ai tau mawhainga walu mawhanau
e talonga whaaval malo whaaftai mo whaaloalo. O ame fua ia sa whinau ma tauina taua mo Samoa. Ia, e whai mai foi marisi upo le atunu e le siri le tai ro tapo inga. Whaafetai Samoa mo lau tatalo, ia whaafetai foi mo tapo inga. E le ngatai taui pine auro sa ausia. A o le fsosoani malosi o le malo i tapenanga o le tato team Samoa, mana asosi talonga e fia. Ua fia tausanga ua tele tauvanga ia e meise talonga e leo tu ulafua ia tato malo le tutu yatu le sesna. So se tauvanga whaaval malo lava e masi ia se awa Samoa o lo tali per tato malo. Mai ele whaititia ele nganga o le whaafetai. Mai talonga o le Pasifika o le Olimpeka sa ilinga Champini o le tulangi o Oceania. O talonga o malo tau pulenga, ia o leo to e seanga. O na malanga leo tato au i Glasgow, ia o leo fo i e lango malo si tato malo, ia wale tapena inga. O tato au mo Glasgow Commonwealth Games 2026. I le tausanga lua whenua tolu, sa ausia e sa mole tūlanga numero tolu. I le Pacific Games i le atu Solomona, i le au te lenga o talonga e luas fulfaa tunu i le tūlanga. Ai se eima i Samoa i le top 3 ranking overall. O se tau mawhainga mawa e lea, ai se a ona sa awai ai ma au se tādia manusila i tātou talonga al Pasifika. E le ngatai lea tau sanga lua whenua ono sa ilinga Champini o talonga o le pii po le Oceania Wrestling Championships. Ia marsisi inga o mea mamawha Samoa IBFC Universal World Weightlifting Cup. Ia lea fo ua pale mai Samoa e tūlanga maururunga ma Champini ia wawa i tātou talonga. O nisi lane o i lātou na whamanueina i tau i tupe e o atu i le lua whetala. Tātou talonga e so ia o le tātou team foi na usia le tūlanga mawae o le lakapipai po le tātou touch rugby. Champini le au tamaitai le gold medal. Champini le au tupawali le gold medal. Whapea le mixed team. Tolu pine euro le au whainga se fulu lua afe tā la le mahau o le tātou malo. Hei sumai mawhiu mai le li presidente. Au tuma mateu. Ma peso yo tātou au, leno iai nā vai tau. Clean sweep, 3 gold medals, touch rugby, the female team gold medalist, male team gold medalist, and the mixed team of Samoa gold medalist, total of 12,000 tala. Va Clifton, tasi le pine euro, fa pea foi le whaiaonga i le awhetala, o le awhainga tolu awhetala, se mais tātou patpati, mo le waa mo tātou kai. O tātou se mai nei i le AUCC, o me mafa weightlifting of Samoa. Uniara Sipaya, lua pine euro, fa awhetala, le sila, fiepule, tasi le pine euro, lua awhetala. Le sunga ya vai papa, nevo yoane, tolu pine euro, ono awhetala. Le sunga ya John Tuffy, tolu pine euro, ono awhetala. Ya le sunga ya maeu nanai livi, tolu pine euro, ono awhetala. Mana tua pea si o tātou nuu, me alo ya Don Opelonge, tolu pine euro, ono awhetala. Universal Cup 2026. The champion female athlete of the Universal Cup, Sine Stowers, ono pine euro, se furu lua awhetala. Tānele mau, wha pine euro, walu awhetala. Ia Uniara Sipaya, toa manu tolu pine euro, ono awhetala. E silia le toa wha se furu le au ta alo Samoa mai na o le 5 ta alonga. Lea e anga wa ai o le atau wa ai le au ta alo le atu nuu. O le amalanga atu I ta alonga whaavau malo po ta alonga le malo tau pulenga. O le a whai e Glasgow.
Ma o le whaamoemoe o le aso lua se fulo le masina nei, le atu ua ia le au malanga Samoa o le atami le sanga. Alisa la wano whaamaoni, Samoa taulongolongo. Mai niso tātou tala, o lo ofea i pēr le tātou whale maitele mo toa ma niso whale tala vai tuma o tile atu nuu, ma le tūlanga uti o niso whala au ma vaila au mua ngase, e peo na whailua mai, ele minister soi fua maloloina ia wa awao salu malo lo fipo, sa tuanga le nei o le reporti. O le uti o whala au te tono le atu nuu ta wala maile o au nanga whale tala vai, ma le whale maitele o lo i matua le taimine. O se tasila o whawhita au le tele o lo whianga i pēr ma le matanga luenga o soifua maloloina. E pe ona whailo mai ele minister o soifua maloloina ia wa awao salu malo lo fipo. O lo tau sa ili fesua suani pēr le matanga luenga ini au wala e wave ma mawhai ei ona au wina mai whala au ile atu nuu. Ona lo o mo mia na i o tātou tangata. E whio lolo pe ana whaapea wana o le whala talavai o le whala maitele i mto atua. O lo tupua ile whawhita uli. Peita i wo o i whale talavai umai no i tua, ma whale talavai tuma oti, ua maua i lea whawhita uli. Insert 1. O tūlanga fois. Ua tutongi atu tupe tu ua, mai le lua fe lusifu, lusu tasi, lua, loto, lua wha, lua lima. Ia, ua anua ila telo tupe sa whaanganga mo taimil nei, Lona winga mātou to sa ili fo ilan tupe o ka meita to fala au taimine mal mafu ngana leno o vai atu ai se lava tolu milion ele o lava ona te tauna avel fa mo services ia mo le soifua manui o tatu tangata le aso mo le aso. O tūlanga foi i whale mātunu o lo au wina mai ei whala au i Samoa e whaisi umi o whaatali a waile e whaingofia le au wina mai i le tūlanga tau tupe pia au mai wa alele ai au mai sa o i wa ama containers o se wha ama avenga mo le tātou malo. E le ngata wo whaisi umi o whaatali le au wina mai o whala au mawaila au i Samoa ai o loo mata wina fo ini se feso swani mai nisu a tātou motu whaipaanga e peo na tu mai ai le tau au le malo fiti pe ta ia le mawhai o na tau nuu mai se taimi vavi ona loo whaonga aina wa alele mai umi fo i whatu a tau nuu mai lau whanua o Samoa nei. O wa ai male whanono, ele umi telen whaatali le sau o tātou whala au. E mai sepe a mai containers, o na peo i nā e tau ngō fiei le au mai. Ia a tu ulo lai waalele, ia uwhataung tālo, a el taimi nei, o lo tau mawhai ale me sili pūlenga le taimi nei mal whainga malo, peila na apa mai i le soani tātou whainga paanga mawhiti. Lea lau tu mai lo la tau lima, so se taimi a sioti ai tātou, e lua aso a tau no mai ia tātou whala au mai la au le tali ilma na onga le taimina, al na foi soani, e la ititi e le tele, ona foi le mai valele. Al momonga le ia lava tātou oka tutu mamao, foi le pe ono masina tau no mai container, ia na whao ngā lo lea, ina i mawhai ona lava tā pena i loto i whale. O tūlanga nei ele te tau ona manofunofu ia ile matanga luenga, ona lo manino le sila, ona lo manino le sila ma le mai moa le atunu ule tūlanga whaale tono lo iai. Le lavo whala au mawaila au mona ia tātou tangata. E te tau ona umi se taime mo o mia le matanga luenga. E sa ili ai mo nei feso soani na ia vave ona o mai whala au Samoa nei. Te loi mo o mia fo isi system fo. O la o ana wa ai e tau anta pena wa a whai atu lea mato o mai tilo system le iai. E tuai tele, e ui tu tonu o isi fo i vaenga le malo pe iai tender sport, ia to e mai to e vatu, a mai a vai a vatu, wa whaile ma wala e tuai e na o suppliers. O atu suppliers, le maua va fo i e o mai ai, ia po lea lava la tu mafo anga, e wha noi mai ai, o no le lava le pensini o sua o po ma isi mea, pe wha peo lai le tongi atua la tō pili. O nā la e le fo ia whainai, pe le no vai atu, le wa mo mai whainga malo, ta pena lolo to i whale, le leila tongi mua loa, pili tua. Ina ia aua nei toe, te fo le ulunga ia i la tō e ona pisinisi nei, e wha matu mai tato vai la amfuala au, tali mana o ngai tātou. Lo ta mawhai pēr se fuafuanga, e mawhai ai ona whaafesoa ha i mapaanga umal matanga luenga i isi atunu o le Pasifika. E mawhai ai ona whaonga feso ta inga te lewawawe, e whaatino ai ne tali tātou man onga. Taputailo mai awakitiona, Samoa taulungo. Ola whai esen tātou malolong pupu o na tātaliu mai lea, wanga ngana whaaperetania. Your TV2 News will be right back after this short commercial break.